pahn sansal, kumwail iang ie nan kupwur kan. Maing Samat Koht Lapalap, kapinga komwi. Kalahngankihong komwi ansou mwahu kiset omw pil mweidohng kitail se pil kak rong omwi mahsen en komour. Komw ketin doadoahngki ngihl wet oh war wet en wia kalinganpen mwaromwi nanleng rahnwet, pwehki sohte ahi koahiek, sohte ahi loalokong. A iei komwi me I kin utuht reh ansou koaros. Keiekihdi kehlen Ngenomwi Sarawi padahk pwoatet pwe en kak doadoahk nan mohngiong en koaros me pahn rong, nan radio kan, nan YouTube kan, pil nan tehnpas wet, Maing. Koaros me saikinte kasamwo komwi ong nan arail mour, Maing Sahm, rahn kak rong padahk wet, irail en pil tikitikla duwehte seri, kelepwikihdi mwohmwi, pekimahkki diparail kan oh kasamwoiong komwi nan arail mour. Mepwukat koaros I peki ni mwaren at Kaun, at Sounkomour, Sises Krais. Amen. Oaralapen atail kaweid en rahnwet e mahsanih: Dehr kilenglahng ahmw kahpwal akan, ahpw kilengla mwohmw. Dehr kilenglahng ahmw kahpwal akan, ahpw kilengla mwohmw. Atail iren wadawad pahn kohsang nan pwuhken James, nan kisin pwuhk weitahtao, Iakobus, nan pwuhk plu me mesulo ede Semes, wei James. Ma ngehi irail pahn iangete Semes, pwe sohte mehn Pohnpei adaneki James. Nan pwuken James irelaud 1, iretikitik 2 lel iretikitik 4 me mahsanih: Riei ko, kumwail perenkihda ma soangen apwal koaros kin lelohng kumwail, pwe kumwail ese me ni amwail pwoson eh kin powehdi apwal pwukat, e kin kalaudehla amwail kanengamah ni ansou apwal. Kumwail eri kanaiehng pwe amwail kanengamah ni ansou apwal en poatopoatete oh unsekla, pwe pein kumwail en unsekihla mehlel oh sohte pahn anahne mehkot. James me ntingihada kisin likou wet iei kaidehkin James me kin iang Peter, James and John, me kalap iang Krais ansou koaros, iei James, rien Kauno. Ma wehwehki me mie kisin kohpwa kis mahs Israel kin, aramas re pahn sarepedi, irail ale, kilenglahng wasa re pahn sarepedi kan, irail kin ale tihn aramas kau mwurin ah wiahla tih kiheng nan kisin kokon kei me re nda ossuary. Irail diar ossuary ieu nan Israel, sounpar kei samwalahro me nda James, the brother of the Lord. Me kasalehiong kitail me Pwuhk Sarawi mehlel. Me kasalehiong kitail me nein James nah kisin likou me kitail ahpwtehn wadek, e mehlel. Pwehki irail diar tihn, archaeologist kan re kalikamwe soangen aramas ekei me dene re sohte mi nan Pwuhk Sarawi, rahnwet re diarada dahme proof me aramas kan momour, aramas pwukat momour ansou weri. James, rien Kauno me ntingihada kisin likou pwukat. Dene kitail en kin ahneki, perenkihda nan atail iren kahpwal akan koaros, pwe e kin kahrehda atail kanengamah kin unsekla. E sohte ndinda me ni ansou me kitail mi nan irairen testing, oh I pahn ekis ma kawehwehda dahkot test oh dahkot temptation. Pwehki nan pwuken Pohnpei o sohte test, sohte temptation koaros nda kasongosong. Testing kin kohsang rehn Koht mehn kakairih kitailda. Kasongosong kin kohsang rehn Sehdan mehn kesei kitaildi. Eri kitail pahn doadoahngki lokaia me nda testing. Pwe ih me James songosong koasoia, ansou me test lelohng kumwail, kumwail perenda, kumwail perenkihda, kaidehkin e sohte wehwehki me ni ahmw mi nan irail en kahpwal, irail en koamoaros, irail lokolok laud me kiloloak en wie lusilusi seli ahmw peren, soh, kaidehn ih me James ndinda. Ni atail pahn doudoula nan iren padahk wet, kitail pahn wehwehkihla dahme James songosong en kasalehiong kitail souleng en ansouo me pil leledo ansou wet ong kitail. Kitail en kak, pwe atail kanengamah dene en kak pil unsekla. Eri en sansalohng kitail me kahrepen Koht ah kin mweidohng test en lelohng kitail sapwellime kan, pwe mehn kakairih kitailda. Nan Lepin Padahk de nan Proverbs irelaud 25, iretikitik 4 koasoia, kamwakelehda silper oh sounwia silper kan ahmw pahn kak wiahkihda mehkot me kaselel. Koasoia kamwakelehda silper, wehwehki dahme kin kamwakele silper oh kohl, kisiniei. Pwe irail sounwia silper kan ren kak doadoahngkihte dahme re anahne oh ie silper. Oh ih duwen Koht ah pil kin mweidohng testing en lel atail mour, pwe en kihlahsang kisin dipere me sohte itar akan, pwe kitail en kak wia sapwellime dipwisoun doadoahk me pahn warohng en doadoahngki. Kitail sohte kak wia dipwisoun doadoahk ong Koht ekei ma kitail pil pahn kolokolte kisin mwereren dihp nan atail mour. Eri, ih pil kahrepen Koht ah kin mweidohng test en lel kitail. Nan Tesalonia keieu, irelaud 3, iretikitik 2, 4, e pahn kasalehiong kitail me sohte souleng emen me sohte pahn aluwei nan test. Uhdahn souleng koaros pahn aluwei nan testing en arail pwoson. Kahrehda ni atail kohdo kitail wiahla souleng kei, kitail sohte pitsangehr testing nan atail mour. Kitail sohte nda, oh pwe met wiahla sapwellimen Koht, e sohte pahn mweidohng test en lelohng ie. Soh, ni omw wiahla sapwellimen Koht, ih omw pahn kehn test ah pahn lel uhk. Pwehki Koht men kitail en kak wia kekeirda nan atail mouren pwoson. Ansou me kitail sohte wia sapwellimen Koht, pwe kitail momouriong sampah, sohte test kin lelohng kitail. Ih me kin lelohng kitail, ei, kaidehkin test kei mwo, pwe dahme kitail pahn test ki, pwe kaidehn kupwuren Koht test kau lel kitail. Ih me kin lelohng kitail irairen nan ehu mour, kitail lingeringerda, kitail lokaia suwed, kitail wia dahme kitail men wia, kaidehkin test kei mwo. Pwe sohte, pwe kitail test pahn lelohng kitail ansou me kitail wiahla sapwellimen Koht ekei. Tamataman, songosong kin kohsang rehn Sehdan pwehn keseikitaildi, me kitail nda temptation, lokaiahn wai nda temptation, lokaiahn Pohnpei kin nda kasongosong. Nan pwuken Pohnpei o sohte nda testing oh sohte nda songosong, pwe kitail doadoahngkihte lokaia me nda songosong, songopen atail pwoson, testing en atail pwoson, ma kitail pahn kawehwe sang lokaiahn wai, kawehwe lokaiahn Pohnpei. Nan pwuken wai o nda consider it pure joy. Duwen James ah koasoia nan pwuken wai o, consider it pure joy, ni ansou me kitail lelohng nan irairen kahpwal akan. Eri, Tesalonika keieu, irelaud 3, iretikitik 2 lel 4 pahn kasalehiong kitail me sohte souleng men pahn pitsang testing en ah pwoson. Tamataman, Koht sohte kak kasongosongih kitail, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht sohte songosong kak lelohng, oh pil Koht sohte kin kasongosongih aramas akan. Sehdan me kin kasongosongih kitail, ahpw e kin mweidohng kitail testing en lel atail mouren pwoson, pwe kitail en kak unsekla nan atail mouren pwoson. Nan Tesalonika keieu, irelaud 3, iretikitik 2 lel 4, e koasoia, nindokon aht kadarowohng kumwail Timoty, riatail souleng, me kin iang kiht doadoahk ong Koht nan aht padapadahngki seli rongamwahu en Krais, se kadarowohng kumwail pwe en kakehlail kumwailda oh sewese amwail pwoson. Pwe emen kumwail dehr kesehla ah pwoson pwehki kamakam pwukat, testing pwukat. Pein kumwail pil ese me soangen kamakam pwukat iei kisehn kupwur en Koht ong kitail. Eri kamakam de testing de irairen kahpwal akan iei kupwur en Koht ong sapwellime souleng kan. Tamataman, soundoadoahngki silper pahn anahne kamwakelehda silpero unsek pwe en kak ale dahme e anahne oh doadoahngki. Ei silper kelehpw. Koht, iei kupwur en Koht kitail en lelohng nan irair en kamakam koaros de irair en kansensuwed de me pahn kihong kitail nan iren kapwunod suwed akan, toutou kan, lingeringer kan, ahpw tamataman test kei met ong kitail. Koht me mweidohng en lel kitail pwehki emen kitail en kak keirda nan atail pwoson. Eri nin duwen nein Pohl nah kisinlikou ah sansalohng irail mehn Tesalonika kan pwe dene iei kupwur en Koht ong kitail, kamakam pwukat. Iretikitik 4 koasoia, pwe ni aht mihmihte rehmwail, se padahkihong kumwail mwohn saikinte wiawi me kitail pahn lelohng kamakam. Eri mie koasoia nin kapwon, sohte souleng men pahn pitsang kamakam. Oh kumwail pil dehdehki me iei e pweidahr. Pweida en mour en kamakam lelohngehr souleng oh pil leledohng kitail rahnwet. Ansou me Pohl ntingting nah kisinlikou, kamakam lelelohng irail oh leledohng souleng en rahnwet, kamakam pil lelelohng kitail. Kahrehda ke dehr pwuriamweiki soangen kahpwal me ke kin sohpai ekei pak pwehki tamataman men kitail en kak keirkihda ni atail wia sapwellimen Koht ekei. Mahs dahme kitail kin wia? Mahs, kitail pahn mehkot sapwung kitail, kitail kadaroweisang ehu lokaiahn suwed nan ewatail. Rahn pwukat ni atail wia sapwellimen Koht, me lel kitail nda, oh, kapinga Koht. Thank you, Lord Jesus. Pwehki kehl me komw ketikihong ie, I kak powehdi soangen mwomwen testing me duwehte met. I men kitail en kilang mouren ohl pahmen me pahn sansalohng kitail nan Pwuhk Sarawi me pahn kasalehiong kitail duwen kamakam me irail lelohng loale. Kaidehn pil kamakam kisin tikitik kei, lepelepen kamakam me re lelohng irail, ahpw e nda, kumwail perenkihda. Kaidehkin re perenda ansou me re wia kamakam, ahpw ren kilangala mwohrail, ren wehwehki dahme wiwiawio, ren dehr, arail pwoson en dehr tikitikihla, atail pwoson en dehr tikitikihla ansou me kamakam lelohng kitail. Ih me e nda pwe kumwail dehr sohpeisang amwail pwoson, ahpw kitail en kilangala, kilangala oh kilang dahme kohkohdo mwohtail, pwe kitail en kak powehdi irair en kamakam me kitail pahn kin sohpai kan. Eri I men kitail en kilang mouren ohl pahmen me pahn kasalehiong kitail duwen pwehki irail powehdi iren kamakam me re lelohng loale, dahme Koht wiahiong emenemen irail. Men kitail en kilang ma mouren Sohp de mouren Job. Nan Job, irelaud 23, iretikitik 10, e kasalehiong kitail me dene, ahpw iei duwen dahme Job pein koasoia met. Ahpw iet pwe Koht mwahngih kahng koaros me I wia, de mwekid koaros, ahi mour e ketin mwahngih dahme I wia. Ma e pahn ketin song ie, a e pahn ketin diarada ei mwakelekel. Nan pwuken Pohnpei e nda song, nan pwuken wai e pahn nda test. Okay? Pwe kitail koasoiaier me Koht sohte kin song aramas, oh songosong sohte kak lelohng Koht. Eri pein Job koasoia, Koht ketin mwahngih ahi mour, Koht ketin mwahngih ahi mwekid, soahng koaros me I wia. Ma test pahn wiawihong ie, Koht pahn ketin diarada me I mwakelekel. Okay? Ih duwen Job ah sapeng, iange pwihn kei me kohdo irail mwohd, ahpw kidahwe Job pwe re nda me ahki dihp me wiahda me kahrehiong soahng koaros. Irail ekis koasoi, irail koasoiong Job solahr men rong arail koasoio pwe re sohte song ren sewesekihda Job irail me mihmi loale. Dahme wiawihong Job? Job, Koht mweidohng Sehdan en sair ahn Job ah mour, ah peneinei, nah seri koaros mehla, nah mahn akan koaros mehla. Sehdan pil uh mwohn Koht oh pil padahkihong Koht ma komw pahn ketin sair ah mour, e pahn pirekekidohng komwi oh e pahn sohpeisang komwi pwehki dahme Koht mweidohng Sehdan en pil kihong soumwahu ieu rehn Job. Ahpw ihte dahme Koht mahsanihong Sehdan me e sohte pahn kak wia, en ale ah mour. Eri, nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kihl kauwehla Job, me inenen soumwahu lelohng ni paliwere unsek, pein pil ah pwoudo koasoia, Job, ke songosongohte ken mie kolokol ah mour en loalopwoat oh koapworopworki Koht, mour en loalopwoat ong Koht, ke sou lahlahwehda Koht ke eri mehla. Pein ah pwoudo pil ndaiong Job, ke sou lahlahwehda Koht oh ke eri mehla. Pwehki duwen pein pil ah pwoudo pil kilang duwen soumwahu me Job alehdi, me inenen kipehla paliwere, ahpw Job maintain ah mwakelekel. Sohte pahn pak ehu Job wiahiong Koht koasoi ma pahn lahlahwehkihda Koht, ma pahn kak en wiahkihda dihp ong Koht. Ihte e maintain ah mwakelekel oh e sohte wiahda mehkot ma pahn wiahkihda dihp rehn Koht. Kumwail ese dahme uhdahn Job anahne? E anahne Koht en pein mahsanihong ih. Eri dahme e anahne ehu, ih me wiawihong Job. Eri ni ansou me Koht mahsanihong Job, a dahme Job diarada? Job diarada me nan atail irair en kahpwal akan, mwein lel pasapeng mwadang sohte pahn mwadangete leldohng kitail, kitail en wehwehki dahme wiawiong kitail, ahpw iet me Job keieu diarada: Sohte mehkot me likin ehuong Koht. Sohte mehkot ehu likin ehuong, sohte, sohte. Ih me kahrehda ni atail pahn kin lel nan atail irair en kahpwal akan, kolokol ahmw mour en pwoson ong Koht. Pwehki sohte ehu soahng me pahn mwahusang kitail en ahneki mour ong Koht. Kitail en ieiang Koht. Ih me sansalong kitail sang nan mour en Job, ni duwen ah kanengamahiong oh dahme wiawiong Job, mwurin ansou me powehdi soahng pwukat koaros, Koht kapwuredohng pak riau laudsang dahme Koht ketin ketikihsang ni tapio, dahme Job tepin ahneki ni tapio. Eri, dahme sansalong kitail, me Koht kapaiada Job pwehki ah mour en loalopwoat, oh mour en kanengamah, mour en powehdi me e ahneki. Ma kitail pahn pil mweidohng Koht, ni ansou me kitail lel nan atail irair en kahpwal akan, oh kitail pil powehdi, oh kitail pil keirkihda iren testing pwukat, atail kanengamah kitail pil laudkihla, Koht pahn bless kitail mwuri. Pwe ansou koaros, ni ansou me kahpwal pahn kin lelohng kitail, kitail pahn kin kasik me mehkot mwahu kohkohdohng kitail sang powe. Keriaun ohl me I men kitail men Kitail en kilang ni duwen ah mour, me pil kasalehda duwen mouren kanengamah me ahneki iei Joseph. Joseph, nan pwuken Genesis irelaud 50, iretikitik 20, pein ih pil koasoia: Kumwail koasoanehdi kumwail en wiahiong ie me suwed, Koht ahpw ketin kawekiong ni mehkot mwahu pwe en doarehla mouren aramas ngeder me momourkier rahnwet irair me wiawiher. Ia irair me wiawiher? Lehk lapalap lel nan wehio, nan wehin Isip, oh pil wehi me pil karanih kan, re kin nda nan sampah nan ansowo. Lehk lapalap wiawi. Joseph, e selidi, e kohla selidi pwehki karaun likamw me wiawihong kan. Koht mweidohng en lel nan soangen irair pwukat, sohte pahn pak ehu me e pil koasoi en lahlahwehkihda Koht pwehki mie ahn Joseph ah ouraman ieu me wia. E ouraman me dene e kilang usu kau oh ketipin oh usu 12 oh ketipin oh maram pil poaridi sang, e tamataman ah ouramano. I kamehlele me Joseph tamataman ah ouramano, ia uwen ouramano. Ahpw ni ansou me Koht mweidohng en lelohng nan soangen kahpwal me duwehte pwukat, e sohte sohpeisang ouramano. E sohte pirekeksang Koht oh kohkohlahsang Koht. Ni ansou me e selidi oh lelohng nan soangen irair en kamakap, kahpwal me e lelohng duwehte metekan e kilikilanglahngete Koht. Mwahl se Joseph re kin nda me wia kasansalpen Krais. E kamourala wehio, pwehki duwen Koht ah doadoahngki, duwehte Krais ah ketido kamourala kitail tohn sampah pwehki kanengamah me pil ketin sapwellimaniki. Eri ni ansou me arail pahpa Jacob mehla, a riekau masepwehkada pwehki irail nda, ih ansou wet me Joseph pahn ikih dahme kitail wiahiong oh. Ni ansou me irail kohdo, irail poaridi sang Joseph oh peki mahk reh, a ih me sansal ong kitail nan Joseph ah pasapeng ong riekau dene, kumwail koasoanehdi kumwail en wiahiong ie me suwed, Koht ahpw ketin kawekiong ni mehkot mwahu pwe en doarehla mouren aramas ngeder me momourkier rahnwet irair me wiawiher. Ma mwein ngehi mwo I pahn nda, ih ansou mwahu me atail pahpao melahr, I pahn koasoakihlong kumwail nan kalapwuhs oh kumwail pahn selidi erein amwail mour, ahpw soh. Kaidehkin ih soangen mohngiong me Joseph ahneki. Mahkehng riekau pwehki e diarada ia wehwehn arail wiahiong irairo. Oh ei, kumwail kilang ouramano pweida, irail kohdo poaridi powe, irail mwowe, irail peki mahk ong. Eri Joseph, e sohte kesehla ah likih Koht, ah lahn Koht, ah wauneki Koht, ah masang Koht, ahpw e kilikilanglahte mwowe oh iei ih me sansal pwehki e sohte kesehla ah mouren pwoson, a Koht doadoahngki Joseph en kamourala aramas tohto nan ansou me lehk lapalap lelohng nan wehin Isip. Kesiluhwen aramas me I men kitail en kilang karasepen ah mour iei Pohl. Nan Korint keriau irelaud 4 iretikitik 17 lel 18, nan duwen nein Pohl nah kisinlikou ong mwomwohdiso en Korint ah koasoia dene, pwe kisin apwal tikitik wet me se lokolongki. Keieu, I men kitail en kilang mahs Pohl. E nda kisin apwal tikitik. E wiahki kisin apwal tikitik kei me lelohng loaleo. Pohl kosdi irail leme me re kemelahr. Irail uradekihla likin kahnimwo. I kamehlele me ansou me ngehno kohdahla nanleng I kilang soahng kopwuriamwei ke me dene aramas sohte kak koasoia. E pil ehu mourda. E lel nan sehd, e lelohng nan kahpwal laud ong ohlahn sohp, pampang kei pein irail, mehn Suhs akan. Songosong re kin kemehla wie pwakipwaki. E lelohng kahpwal en mahn lawalo kan. Ahpw e kolokolete ah pwosonehng Koht. Ih me e nda, pwe kisin apwal tikitik wet, kaidehkin apwal tikitik, ma ngehi mwo, lepelepen kahpwal kei me I pitsang oh. A ih e nda pwe kisin apwal tikitik wet me se lokolongki pahn kahrehiong kiht lingan soutuk oh lapalap ehu me siksang mehlel apwal akan en sampah. Pwe kiht se sohte kin nsenohki mehkan me sansalohng kiht, de dahme re kilang, de dahme re mi loale, de dahme re kilang, de irair me irail sohpai, dene me kin sansalohng kiht, pwe mehkan me sohte sansal, dahme kohkohdo mwowe me re kilikilanglahng. Pwe mehkan me sohte sansal, pwe mehkan me kitail kin kilangki masatail iei me kin mie ansou wet kis, kin mie ansou wet kis de e wia lepin ansou mwotomwot ehu ni ansou me kitail pahn lelohng nan kahpwal akan, e sohte pahn reirei. E kin wia ansou, kisin ansou kis me kahpwal akan kin lelohng kitail. Pwe mehkan me kitail kin kilangki masatail iei me kin mie ansou kis. A mehkan me kitail sohte kin kilangki masatail iei ih me soutuk. Eri dahme Pohl nda, ni atail mi nan irair en kahpwal akan, dahme kitail kilang, kahpwal me kitail lelohng kan, a pahn mwadang sohrala. A dahme kitail pahn kilangala mwohtail oh kasik me kohkohdo, ih me pahn soutuk. Sohte, e sohte pahn sohrala. Ih me pahn soutuk. Na duwen Pohl ahi koasoia me e lelohng soangen kahpwal tohto, ahpw e wiahki me kisin kahpwal tikitik kei me lelohng, me kihong kitail mehn karasepe mwahu ong kitail souleng en rahnwet. Mie kahpwal laud ehu me kitail lelohng, me kitail pahn nda me kitail sohte pahn kak kolokol atail mour en pwoson. Pwehki Pohl kasalehiong kitail me e wiahki kisin kahpwal tikitik kei. A kahpwal akan koaros e sohte wiahki mehkot pwehki e kilikilanglahng mwowe dahme kohkohdohng mwowe. Ih pil duwehte kitail en pil alehda soangen pwulopwul mour me duwehte met oh ni atail pahn kin lelohng nan atail irair en kahpwal kamedek kan, kitail kilikilanglahte mwohtail. Kitail anahne kasik dahme Koht pahn ketin wiahiong kitail pwehki atail pahn ahneki kanengamah nan irair en kahpwal akan. Ih me I koasoiahki me kaidehkin James songosong en koasoiahki ni ansou me kitail pahn sohpai irair, kahpwal, katoutou, kansensuwed kan, kaidehn ansou kin wie lusdawih, pereperen, kaidehkin ih me I nda soh. Pwe uhdahn kitail pahn nsensuwed, mwoaros, toutou pahn mie, ahpw perenki dahme kohkohdo mwohtail. Ih me James songosong en kasalehiong kitail. Ada Pohl, nei James oh pil nein Pohl, nah kisin likou, dahme kitail kilang, dahme kitail sohpai, e pahn mwadang sohrala, ahpw dahme kitail kasik pahn kohkohdo mwohtail, iei ih me pahn wahdohng kitail mour soutuk. Sohte mehkot pahn kak en kasohrehla dahme kohkohdo mwohtail me sang rehn Koht. Oh kapaio, e men kitail en kilang Kauno pein ih, mouren Krais, duwen ohl menet ah pil kasalehiong kitail. I men koasoia, pwuralahte koasoia duwen Pohl, pwehki ah kanengamah, oh sohte wiahki mehkot laud, oh sohte pirekeksang pwoson me ahnekiong Koht, Koht doadoahngki pastor, Koht doadoahngki Pohl, ma ke wadek New Testament, pali laud en pwuhk kau koaros Pohl me ntingihada. Koht doadoahngki Pohl en uh mwohn nanmwarki kan, lel mwohn Caesar nan Rom, oh pil kalohkohng Caesar mwohn arail kemehla. Pwehki ah kanengamah me kahrehda. Ma kitail pahn pil kanengamahiong kitail nan mour wet ni atail kahpwal akan, Koht pahn pil doadoahngkin kitail, pwe kitail en pil kak kalelehiong mehteikan rongamwahu wet me pein ih eker kitail, kitail en wia. Kehkehlik ieu sang rehn Koht. Kumwail wahwei ahi mahsen. Ma kitail pahn kanengamah oh sohte pirekeksang, a uhdahn kitail pahn pil wahdo me tohto rehn Koht. Oh I koasoia duwen atail pahn kilang pil duwen mouren Kaun Sises Krais. Nan Ipru irelaud 12, iretikitik 2, me mahsanihong kitail, kitail kanaiehngete kapehdatail kan, kitail kaineneiongete kapehdatail kan ong Sises. De kitail kakaulahng atail mohngiong, kitail kilenglahng Kauno, ih me songosong nda, me tepin atail pwoson oh me kaunsekala atail pwoson. E sohte ketin mworuskihla lokolok en lohpwuo, a pwehki peren me e kasikasik, e sohte mwahn kupwurohkihla kanamenekpen ah pahn pwoula ni lohpwuo, eri ansou wet e ketiketier ni palimaun en mwoalen Koht. Ma kilang, ansou me Krais ketiketlahng, mwohn ah pahn ketlahng ni lohpwuo, ni ansou me loulou e peki rehn Koht Seme, Semei, ma konehng komw ketikihsang ie kahpwal wet, I en dehr ale dahl wet me I pahn nim. E kasalehiong kitail me e sohte perenki dahme kohkohlahng loale, kaidehkin. Pein ih peki rehn Seme, komw ketikihsang ie ma kalapw, soh, kupwuromwi en pweida. Ahpw soh, e mahsenlahng peren me kohkohdo mwowe. Kauno ketin mwahngiher dahme e pahn wiahda, ma e pahn kaunsekala doadoahk me ketin wiahda pohn sampah. I kamehlele me ni ansou kis, ni ansou kis, Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi ni duwen arail ketin ketidi oh Koht ketin keinomwere, e pahn kohla sampah, wia pweinen dimen tohn sampah. Pwehki pein Krais mahsanih, sohte pein ngehi pwilikihdi ahi mour oh pein ngehi pahn pil ehu alehiong ie. Sohte me idingohng Krais en ketido wia aramasala pwe en kak komour. Soh, pein insenehr, I kamehlele me Koht ni ansou me kelepahr e pahn kohla, Krais ketin mahsanih, ei, ma Ngehn Sarawi pahn iang ie, pwe Ngehn Sarawi me kamourada Krais sang nan sousou. Eri kilang, e mwahngiher doadoahk me e pahn ketido wia, e mwahngiher dahme dihp pahn wiahiong ih. Mwahngih. E ketido, oh ni ansou me e ketiketlahn langada ni lohpwuo, a pein ih peki rehn Koht nan mwetuwelo, Maing Semei, ma iei kupwuromwi komw ketikihsang ie. Kepw wet I en dehr alehiong ie, ahpw soh kupwuromwi en pweida. Me kasalehiong kitail me Kauno sohte pahn pak ehu nan irairen mworos, nsensuwed me ket loale, e wie pereperen. Ih me wia dene e kilenglahng mwowe oh perenki dahme kohkohdo. E mwahngih dahme doadoahk me pahn wiahda, pahn wiahiong Koht, pwe e pahn kapwurehla kitail aramas rehn Koht, pwehki Sehdan pirapahsang kitail aramas rehn Koht, oh ih kelehpw pahn kak en kapwurelahng kitail aramas rehn Koht. Pwainkin kitailda koul me kitail rong ieu nin kapwan me nda, nta mwakelekel, nta en Kaun Sises Krais, ih kelehpw pahn kak en pwain kitailda sang nan dihp, pwe kitail en pwetepwet duwehla snow. E mwahngih. Eri dene, nan Pwuhk Sarawi nan Ipru 12:2 dene, kitail en kilanglahngete ih me wia at tepin oh kaimwisekpen atail pwoson, dene e sohte ketin mworoskihla lokolok en lohpwuo, a pwehki peren me e kasikasik, dahme kohkohdo mwowe, dahme e kasik, e sohte mweidohng doadoahk en lohpwuo en komorosehla. E sohte mwahn kupwurohkihla kanamenekpen ah pahn pwoula ni lohpwuo. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanihki met me e sohte mwahn, ia, kupwurohkihla kanamenekpen pwoula ni lohpwuo, ki aramas dipan me kin langada ni lohpwuo. Nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, Rom, kaidehn soangen aramas koaros kin kalohpwuhla. Irail dipan loanlap akan me kin langada ni lohpwuo, ih me Krais wia. Pwe udahn kitail me warohng, kitail en langada ni lohpwuo, pwehki dihp me kitail wiahiong Koht. A pein ih, e rongkihla pein ih langada ni lohpwuo pwe kitail en dehr, kamakamala en dehr wiawihong kitail, ahpw kitail en kak komourkihla. Eri ih me e keieu perenkihda oh iei ih me e keieu kasik, ah pahn kapwurehdo aramas rehn Koht. Kapinga Koht. Ma Kauno pirekeksang kapwukoa ieu me kohiengehr en ketido wia ni sampah rahnwet kitail aramas mihmihte nan dihp. Komour saikinte lelohng kitail. Kitail anahne kapingahkihong Koht en wia mehn kahlemengpen atail mour souleng kan. Kitail en pil nan ansoun irairen songosong, kaidehn songosong, testing, irairen kahpwal, irairen kamakam me kitail kin lelohng, a kitail kin tamanda Krais. Pil irail mehteikan. Kanengamah me re ahneki, me kahrehiong mehlel Krais, me kahrehiong mour soutuk a lel kak lelohng kitail aramas rahnwet. Pil ahn alehdahte pil soangen mwomwen pil mour ohto kitail en pil alehiong kitail. Pwehki kitail mihmier ni imwin rahn, emenemen kitail kak kehn uwen songosong a laud kehlail sang rahn teio, inengin men kitail en pwuralahng atail mouren mahs me inenen laud, ahpw kitail solahr kak. Sehdan pahn song uwen ah kan koaros pwehn kauwehla atail mouren pwoson pwe kitail en kak iang ih kolahng wasa me e pahn kohla ie me Koht ketin kaunopohng ih. Eri kitail doadoahngki mouren ohl pwukat, mehlel mouren Krais, pwehn wia mehn kakehlpen atail mour nan seiloak en mour me kitail wiewia kohla rehn Koht rahnwet. Oh I men kairkihla ire pwukat me kilenglahng dahme kohkohdo mwohtail, a kaidehn dahme kitail mihmi loale.